Культура хыпарсем малалла итлӗр. Чӑваш наци библиотекинче юратнӑ кӗвӗсен ҫепӗҫ сасси ятпа сӑвӑллӑ юрӑллӑ каҫ иртрӗ. Каҫхи тӗлпулӑва вырӑссен паллӑ ҫыравҫин Иван Тургеневӑн пултарулӑхне халалланӑ. Тӗп сӑнарсем ҫыравҫӑ хӑй тата унӑн юратӑвӗ Полина Виардо. Вырӑс драма театрӗн актерӗсем куракансене вӑхӑтлӑха 19-мӗш ӗмӗре куҫарчӗҫ. Эпир Иван Сергеевич Тургеневӑн пултарулӑхӗпе чи малтанах, паллах, шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра паллашатпӑр. Анчах шкул хыҫҫӑн нумайӑшӗ ун кӗнекисем патне тепӗр хут таврӑнмасть. Наци библиотекинче йӗркеленӗ литература каҫӗ шӑп та лӑп вырӑс классикӗпе тепӗр хут паллашма пулӑшать. Когда луна над пышным садом зайдет, мы с тобой сидим перед окном беспечно рядом, дыша дыханием одним. Полина Виардо качча тухнӑ хӗрарӑм, ҫавӑнпа та Иван Тургенев хӑй романтикӑллӑ юратӑвне хӑйӗн ӑшӗнче виличченех упранӑ. Полина Виардо рольне выляма питӗ йывӑр, тет вырӑс драма театрӗн актриси Диана Яковлева. Хӑйне хӑй питӗ юратакан тата йывӑр кӑмӑллӑ хӗрарӑм характерӗ ӑна килӗшсех каймасть. Актриса асӑрханӑ тӑрӑх, ҫакнашкал истори хальхи вӑхӑтри ҫамрӑксен хушшинче те час-часах пулса тухать. Спектакль 45 минут пулнӑ пулсан та куракансемшӗн вӑхӑт хӑвӑрт иртсе кайнӑ пек туйӑнчӗ. Паллах, вӗсенчен нумайӑшӗ артистсемпе пӗрлех кашни сӑнарӑн шӑпине туйса илейрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Алексеева, Андрей Спиридонов.